Muoz, yiem fatv deix mbuo gunv daaih nziaauc wuov, ih hnoi naaiv jiex ndau nyei wuov cun yaangc zipv. Zorng jienv waac Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei mienh. Baby girl, yie haaix daaih? Yiem Oakland. Mienh lauh mv daaih, ih hnoi daaih gorngv daaih mangc gaax mienh mbuox. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv zungv mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei juov hlaax saeng-hmz wuov hnoi ziux daaih. Yie mbuo mienh muoz doic mbuo gapv jienv yiem wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc jiex cun yaangh zipv oc. Nyungc se hnangv nor, laengz zingh mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc video oc. Mienh muoz, ih ndorm naaiv mbuo mienh nyei juov hlaax saeng-hmz oc. Ih hitv naaiv 6 โมง 28 naaiv, yie mbuo i hmuangv jiex jangv cuotv jauv bieqc freeway daaih hnangv. Naaiv lungh mv gaengh njang naaiv, maiv maengh maiv hmuangx nyei, aav deix dangh 7 โมง nyei dorngx cingx daaih lungh daaih mbuov mbuov njang. Ninh mbuo dunx gorngv zoux gong mienh 6 โมง taux nzoih wuov ngaanc miuc nor, ih zanc yie mbuo 6 โมง 28 jangx bieqc freeway hnangv. Daaih yie mbuo zaih nyei mv bei, mv baac mv haih funx zoux aqv. Naaiv mienh yietc gong mv lunx naaiv, mv haih jiez sin oc. Se hnangv nor oc, aav dangh buangh oc. Ih hnoi naaiv juov hlaax saeng-juov oc. Naaiv ninh mbuo zoux duqv lungh ndorm hnaangx daaih, hotv porc njiec maaih. Ih zanc mv deix naaiv fin-nyam gorngv ninh mbuo bambou-njuov nor oc, nzuonx hueix jangx lorqc deic-bung nyanc liuz nzuonx da'nqaang daaih zoux. Naaiv ninh mbuo zoux ninh mbuo hotv porc naaiv, caeng naaiv a'hmuangx. Naaiv lungh ndorm ga'naaiv laanh oc. Naaiv cupcake la'haaix, guaa la'haaix. Naaiv maaih ziex nyungc lai-hnaangx nyei oc. Ninh mbuo zoux nzoih nzengc daaih, spaghetti la'haaix. Mv deix naaiv ka'bun oc, la'haaix mv buatc jaa-nauz niaa. Jaa-nauz mingh haaix ndau taux naaiv daaih? Yie mbuo daaih ndau miuc jiex naaiv cun yaangh zipv nor. Jiex cun yaangh zipv, ih hnoi meih ziouc laaic nyei aqv. Ih hnoi saeng-hmz aqv. Juov hlaax saeng-hmz oc. Juov hlaax saeng-hmz aqv. Nor dangh mangc gaax maaih hnyouv รายการ oc, nyei laengz zingh oc. Naaiv buov jienv daaih nzauc nzaaux douz hnangv loz-hnoi nyei fai mv hnangv oc. Gaax, ninh mbuo gorngv huing daaih nzauc gorn gorngv gouv nor gengh aqv. Ni mangc faam wuov gengh gorngv gouv loh. Camv dauh nyei oc. Mv deix naaiv ninh mbuo dimv sou dimv jaa-fin-daan la'haaix, sipv mienv mienh oc mv deix aqv. Ih zanc naaiv nyei fouv gorx ninh sipv yietc zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei mienv. Liuz aqv, ndau naaiv, bueiv ninh sipv gong-zoh, bueiv naaiv ninh sipv gong-zoh daaih naaiv oc, naaiv ga'ndiev naaiv. Ndorm nziouv nyei, naaiv daaih hmuangx. Longx, mienh muoz aac, yiem fatv deix mbuo gunv daaih nziaauc oc. Ih hnoi naaiv jiex ndau nyei wuov cun yaangh zipv, yiem naaiv Rio Linda mbuo fatv deix gunv daaih nziaauc oc. Ih hnoi maaih haaix nyungc รายการ caux nyungc รายการ? Maaih camv nyei oc. Heuc mbuo daaih naaiv jiex cun yaangh zipv daaih dangh maaih cong-mengh bouh, dorh gu'nguaaz fu'jueiv daaih hopv cong-mengh wuom oc. Hopv liuz daaih dauh guai fih hnangv. Buov hung lo haaix, tov fuqv tov luqc lo haaix oc. Naaiv nyei meih wuov oc, naaiv ninh wuov sipv cingv gong-zoh naaiv, naaiv mienh muoz doic mbuo, wuov dorh jienv guaax fun guaax faqv daaih naaiv hopv gong-zoh wuom hopv liuz dongh sou guai maaih hnyouv zoih wuov, yie mbuo mbu'ziex nzunc daaih naaiv miuc duqv gong-zoh wuom hopv cong-mengh wuom naaiv nyei meih wuov. Naaiv ndau wuov zoux ziangx daaih oc, yie mbuo baengx jienv faanx nyei. Naaiv tiv deix dangh faanx naaiv tei buov hung oc, naaiv tei nduqc naaiv oc. Naaiv zorc mienv naaiv se sipv yietc zuangx wuov jaa-fin oc. Naaiv mbuo cingv yietc zuangx mienh muoz nyei jaa-fin duqv naaiv oc. Mv bun mbuox cuotv ziux laih longc, mv bun daaih yaac se zunv daaih, yaac se zunv daaih, gorngv nyauv yaac se gorngv zunv gorngv zuqc, mv bun yaac se zunv daaih maaih, maaih se mv bun maaih, yiem gen zuangx zinx lomh nzoih, yaac se zunv daaih yiem yaac horpc yangh yaac zunv daaih nyei zinh zeiv jiex. Mv dauh nyanc lungh ndorm taux. Hnyouv sieqv haic, taux daaih huaang jienv zuqc dapv youh ndaangc mienh muoz. Maiv jiu ninh gorngv jaa-dingh faaux jiu, mienh aeqv, gaengh jiu haic gaengh yietc liuz maiv maaic. Meih gaengh Naaiv ninh mbuo nyanc lungh ndorm hnaangx oc. Mv deix sieqv naaiv, yie naaiv nyanc lungh ndorm hnaangx oc. Naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo mv bueix oc. A'hmuangx ninh mbuo daaih yie naaiv ziangh muonz nyei. Mv deix sieqv naaiv ninh mbuo zoux gong yaac kouv yaac jienh. A'hnoi ziangh hnoi, a'hmuangx ziangh muonz. Ih hitv ninh mbuo cingx daaih zueiz naaiv hitv kuonx nyanc lungh ndorm hnaangx. Naaiv maaih banh zeic oc. Mv maaih mv deix sieqv naaiv, yie mbuo mv duqv hnaangx nyanc loh, yie mbuo. Hitv naaiv nziouv nyei, 7 โมง mbeng ganh naaic taux mbeng hiuv duqv. Hitv naaiv nyanc lungh ndorm hnaangx hnangv oc. Gorngv gauv zueiz daaih nzauc gorn. Zuqc ninh mbuo zoux duqv ndau wuov banner daaih an jienv naaiv, mienh muoz mbuo daaih buov hung, ninh mbuo hiuv duqv gorngv heuc haaix dauh fin-mienh, heuc haaix dauh mienv naaiv. Tin-Hungh nzuonx yaangh, yaangh doz. Ninh mbuo souv Ziux nzoih dorn jueiv fun-faqv naamh youh gorqv mienh dauh dauh daaih, mv bun maaih buonv zuonx baeqc, mv bun maaih zei benx naaic, gorqv mienh bun daaih doz nzoih, gorqv mienh bun zinh daaih daaih gih hnoi zipv fing zipv coqv. Zipv maaih Tin-Hungh haic zei weic Tin-Fing deic coqv nzuonx ziux Tin-Fing nzuonx daaih ziux weic mienh zei yietv daaih ndortv setv doix bun nzoih haic zei fuqv yaac zei fuqv ndortv. Ih hitv jaa-nauz zorng jienv zieqv duqv nyei fai? Zorng jienv waac Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei mienh. Zuqc jienv la'guon lui, ndongc jienv la'guon muoc. O, ih hitv naaiv 8 โมง jiex, yie mbuo zuqv lui-houx aqv oc. Mv deix naaiv zuqv, mv deix yie naaiv zuqv. O, mienh mbuo cie hlo nyei daaih, mbu'ziex nzunc daaih tor duqv camv dauh nyei weih. Nzueic dingc aqv, naaiv zuqv lui-houx. Zuqv lui-houx. Biouv camv nyei. Domh miangh. Zoux nduov, mienh muoz-doic mbuo taux camv deix oc, yie naaiv. Daaih ninh mbuo zuqc nzoih mienh lui-houx nzengc aqv. Duqv an paax wuov deix ninh mbuo an jienv paax. Duqv mv an paax wuov deix ninh mbuo se zuqc jienv mienh lui-houx hnangv an. Juangv deix ninh mbuo zueiz daaih nzaaux gorn, nzaaux douz. Naaiv deix gorngv waac. Maaih mienh muoz-doic taux camv dauh loh, hitv naaiv mienh muoz. M'jangc dorn dorh, m'jangc dorn dorh mv deix gu'nguaaz-fun buo dauh gu'nguaaz-fun, ninh mbuo mienh lunx mienh. O, daaih nziouv hoz nor mienh lunx mienh mv baac zorc paax, zorc leiz-sin, zorc nqorngv-beu. Domh miangh. Hello, domh miangh aac. Nyei domh miangh lauh oc. Domh miangh lauh aqv, mv daaih ih hnoi daaih zorqv daaih mangc gaax mienh muoz. Longc hnyouv duqv buatc domh miangh. Domh miangh zueiz jienv naaic donv oc, domh miangh aac. Domh miangh mv daaih naaiv duqv buatc domh miangh, longc hnyouv domh miangh daaih. Lungh yaac om deix nor, mv baac maiv mbiungc. Ih zanc mienh se daaih camv deix mienh muoz. Deix naaiv bun mienh muoz mbuo buatc. Hello, hello. Daaih camv deix lorqc. Fiem ganh duqv naaic. Jangx nangh dingc. Jangx nangh dingc. Deix lorqc, jangx duqv lorqc. Deix lorqc. Zorng nzauh ziangx paax mi'aqv deix. Bungx mv baac buatc maaih. Gapv bung. Right here? Se zipv maaih zipv zongv zipv zipv fingx nzuonx daaih diuv, ziux nzoih dorn-jueiv fun-faqv naamh nyouz gorqv mienh dauh dauh daaih mv bun maaih buonv zuonx baengc, mv bun maaih zei benx laatc, horpc mienh dorn daaih doz nzoih, horpc mienh buonv zinh daaih daaih gih hnoi zipv fingx zipv zorqv, zipv maaih Tin-Hungh maaih zei weic Tin-Fingx deic zongv nzuonx ziux Tin-Fingx nzuonx daaih ziux weic mienh zei yietv zanc nor zepv zoix bun nzoih, zei fuqv yaac zei fuqv nor. Naaiv, ih hnoi mv baac maaih mienh lunx mienh daaih nyei mienh muoz aac. Laengz zingh mv deix jueiv fun, buangh fun yaac se zeiz. Naaiv bueiv mbuo nyei ndau wuov, bueiv nyei dorn caux bueiv nyei fun. Mv dauh naaiv bueiv nyei fun oc. Mv deix naaiv, mv deix i dauh naaiv ninh dorn. Nzuonx daaih daaih faaux dinc cingx daaih, se zoix ndaam zoix fuqv ninh haic, se horpc jaa mienh kuv ih hnoi ninh dorh daaih baeqc zeiv nyaanh zen. Nzuonx daaih 1600 gorngv baeqc zeiv nzuonx daaih haic, se diex lorqc haic, se kuanh lorqc. Nzuonx nzoih saiv qaqv, diex waac heuc dorh diex fiuv heuc nyinh diex nyouz oc, diex nzoih se baeqc zeiv nyaanh zinh, baeqc zeiv nyaanh zinh jiu lorqc, yiem zinh zuqc, zinh hungh nqaax niouz benx zinh zaiv lorqc, nzuonx daaih se gorngv se zinh baeqc zeiv nyaanh zen. Ih ndorm naaiv lungh om haeqv zuqc deix mienh muoz, liuz duih mbiungc oc. Ih hnoi mienh se mv daaih haaix camv, mv baac camv deix lorqc, yiem nqa'haav mienh muoz. Naaiv lungh gengh se duqv hnangv nor cuotv nyutc ziuv ziuv nor yaac dingc mienh muoz. Baby girl yiem haaix daaih? Yiem Oakland, yiem Sacramento, yiem Richmond. Ninh baby mbuox heuc nyei la'kuqv naaiv. Muangx Zoih. น่ารัก น่ารัก. Naaiv zou naaic, meih nyei zou naaic, naaiv fiev CH. Ok, nduov wuov, hitv dangh mbuo Janx yaac zeiz, mienh yaac zeiz, nduov wuov, hitv dangh wuov baaux geh nyei nzung wuov nor, meih mbuo m'sieqv dorn jangc dorn naaiv daaih baac maaih gong maaih hnyouv nor, mbuo zuqc dingh dangh liuz, mbuo zuqc hnangv Janx gorngv ตามความเคารพ mbuo nyei ธงชาติ, gorngv goux mbuo Iu-Mienh nyei ธงชาติ, mbuo yietc zungv zuqc นับถือ, yietc zungv zuqc gorngv nduov wuov nyei taaih ginx mbuo nyei geh, mbuo cie faaux gu'nguaaic wuov oc. Goux mbuo yietc zungv wuov hitv deix dangh faanh geh nyei nzung yietv cuotv nor, meih mbuo maaih haaix nyungc baac zuqc dingh dangh liuz hnangv Janx nor, nduov wuov souv jienv ndau mv zuqc dongz, nduov wuov nyei zuov mbuo nyei nzung dorng liuz, mbuo nyei geh faaux mingh mbuo zoux hnyouv daaih mangc zoux. Laengz zingh oc, yietc zungv hlo faix gox lunx yietc zungv oc. Laengz zingh. Hungh weic zeiv liemh hungh geh gorngv oc, bun njiec lorz iu naaic bun naaic se jiex oc douc. Liemh duqv fingx duqv mueiz. Mbuo mv bung sekv haic niaa. Zuqc tiuv nor speaker jiex mv bung daaih. Hello, May. Okay, I'll start, huh? Oh, gengh ganh nyungc nyei oc. La'zin ganh nyungc nyei oc, nzueic nyei oc, mienh muoz. Caux wuov dauh mv baac leiz mv go nyei la'zin. Hello, hello, hello. Dauh gorx yaac ndiev ready nor daaih go nyei oc, mienh muoz. Ninh qiex daaih lamh. Longx aqv, laengz zingh, laengz zingh. Naaiv ndau wuov longc lauh domh nauz nyei maa oc. Ndau wuov yietc zungv nyei naaiv mangc jienv baeng. Girl, adorable. Ninh zuotc duqv baaix nyei ninh aac. Mv bung yaac maaih, ninh mbuo fiev ndau wuov donation yaac maaih mv bung. Mbuo jangc dorn wuov deix daaih laaih tipv geh oc, m'sieqv dorn yaac tipv geh. Duqv dangh ninh mbuo doqc dangh naaiv, tie dangh naaiv lorqc. Hungh ndopv yie haiz. Ok, meih mbuo bouh biangh nyei yaac gunv mingh huaav oc. Za'gengh yietc zaqc yaac mv bun mingh, yaac mv gan wuov yietc duqv nyei lorqc. Mingh huaav zuov jienv huaav. Liuz dongh hitv dangh mbuo mingh ndaam geh wuov deix wuov yaac yietc zungv mingh huaav oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mingh huaav norm liuh wuov maengx ninh nyei biauv-hlen wuov norm liuh wuov ninh nyei geh nyungc naaic yiem huaav liuz mbuo mingh huaav ndaam jiex naaiv oc. Nor laengz zingh mienh muoz-doic. Dongh mbuo biomv nzangc wuov mborqv lorh nzox deix yaac mingh. Mbuo ganh mingh daux gorx-kuotv bieqc. Mienh hneiv nyiemv saah. Baav nor, baav jienv biangh. Lorz norm donv jaax jienv maah, donv jienv gu'nyuoz wuov, gu'nyuoz cuotv wuov. Gorngv norm donv, gorngv norm donv wuov. Gu'nyuoz njonv ninh bieqc gu'nyuoz zorqv wuov Tin-Hungh aeqv. Ziex hnoi maaih nor. Mbuo nyei faanx daaih naaiv oc. Lungh oc, dorh fuqv dorh loc tengx yie mbuo nzaaux zeqc naanc, tengx yie mbuo nzaaux nqoi yie mbuo nqorngv-famv. Ih hnoi jiex liuz, yie mbuo duqv benx siang-mienh cuotv siang-seix, siang-nqorngv-famv yienc jiex. Sin loh, tengx mbuo nzaaux nzengc sin. Tengx nzaaux nzengc loh. Tengx mbuo nzaaux zeiv nzaaux naanc, nzaaux liuz mbuo bun mbuo, bun bing bun zouv bun doz mbuo. Mbuo sieqv dorn mbu'ziex daaih maaih nzoih faanx nzengc hnoi mv zuqc caengx. Mbuo zoux deix zanc hnangv duqv mbiungc liemh yietc nzunc mbuo nyei paax, ih hnoi duqv mbiungc liemh mbuo nyei paax loh. Yie mbuo sieqv dorn haaix dauh maaih nzoih faanx nzengc oc naaiv. Caengx nzoih faanx nzengc yie mbuo. Mangc gaax, naaiv mbu'ziex dauh yaac hnangv norqc dorn nor. Kaav deix mi'aqv orqc. Ga'naaiv. Kaav deix duih mbiungc nyei nor. Ninh mbuo gorngv kaav deix duih mbiungc nor naaiv, ninh mbuo gorngv. Meih zuqc haih deix. Mienh muoz mangc gaax, mbuo duqv jienv mbiungc yaac gorngv laangh gorngv jauv horpc. Muoc ni, muoc ni. Maiv mbiungc lorqc. Mbiungc dingh nyei lorqc, yie cengv mangc aqv. Zuqc huing naaiv nyei ba'laqc daaih. Mv hiuv lorqc, maaih gaax daaih zuqc huing nyei, zanc mbuo huing nyei niv daaih nzunc orqc. aqv, mv duqv aqv, duqv nyei aqv. Then you help carry the flag. You're gonna get one flag, and then you're gonna help them carry each other. Thank you. Maaih saah? Flag maaih? Yie daaih mv heuc ninh lorqc. Yie biauv lorqc, daaih mv heuc ninh nyei maah. Go follow the flag. Maaih, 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 maaih. Zorqv yie buo nzunc oc. Zorqv yie buo nzunc. Ok. Mv maaih microphone daaih naaiv, microphone, microphone heuc mbui nor ninh mbuo hiuv aqv. Naaiv mbuo ganh zuqc mingh haiz duqv, zuqc huaav. Deix huaav mv dorh daaih. Lorh mingh ndaangc, lorh mingh ndaangc geh gan nqa'haav. Wuov ninh mbuo ndau geh deix ninh mbuo zungv huing aqv, souv jienv aqv. Wuov nyaah nyei sieqv maaih dauh mv zeiz? O, hnangv naaiv. Hnangv naaiv. Yie mv haih bungx buoz oc. Nza'heix nyei ga'naaiv king aqv. Yiem deix mv maaih an oc. La'kuqv ganh mienh nqorngv mingh. Zeiz guaax ndiangx. Zeiz guaax ndiangx. Faaux jiex jienv mingh mbuo gunv deix faaux. Go haaix leih deix deix go. ฝนบ่ตกแล้ว ดีแล้ว 12 โมง Okay, I don't think I could go with my head like this. My head is so Gaav deix daaih yietv, deix guaan daaih daaih yietv, aapv doic daaih guaan daaih, zien hungh zien bing zien sopv zien daaih, zien hungh zien doz, ih hnoi guaan daaih daaih yietv, aapv deix daaih yietv, zien bing deix gorngv kuv bing, zien bing zien doz guaan daaih daaih yietv, nzuonx daaih daaih, nzuonx daaih daaih yietv, zipv deix daaih yietv, guaan daaih daaih nyeic, zipv deix daaih nyeic, nyutc daaih lingh hungh ziuh njang hungh meih mbuo nzuonx daaih domh doic guaan deix zipv doic bun faav ndaangc youh yietv zeih yietv zanc tauv hungh gengx zien zipv hungh zipv bing zipv sopv oc. Zipv doic ih hnoi guaan doic aqv, nzuonx daaih aapv deix doic zeih gorngv hungh loz daaih zaangc yietv zeih yietv zanc bun faav ndaangc youh ziepc hungh haaix bing nzuonx daaih domh doic. Ziouc dingh lungh ndiev fatv longc nzuonx daaih haaix zeih gorngv dorc mienh yiem fatv haaix zeih gorngv buoqc haaix zeih ziouc dingh haaix zeih bun nzuonx daaih yiem haaix bung haaix loz. Haaix mangc zien hungh ih hnoi guaan meix dingh bing nzuonx daaih ziouc hungh ndaangc youh haaix zeih tauv hungh gengx zien gengx zipv haaix zeih gorngv zipv butv meih haaix zeih ih hnoi gorngv zipv meih bung bing zipv sopv. Yietv zeih yietv zanc dorc mienh dauh dauh zipv bing dauh dauh zipv sopv zipv doz oc, nzuonx daaih yangh jaux orn doic oc, nzuonx daaih yiem jaux ziux gunv sengx jaux ziux goux oc, mangc meih zien hungh kuv bing mbuo nyutc daaih lingh hungh mbuo haaix zeih mbuo meih meih hungh nzuonx daaih domh doic ziux gunv ziux goux oc. Sengx jaux zipv jin zipv youh, zipv jin zipv waac, mangc meih zien hungh guaan daaih daaih yietv, zipv deix daaih yietv, guaan daaih daaih nyeic, zipv deix daaih nyeic, yangh jaux orn doic yaac zeih yiem jaux goux doic, mangc meih mbuo ndongc zinh jaux zien hungh. Yiem jaux, yiem jaux gouv duqv. Yiem jaux nzuonx daaih domh doic haaix zeih yuangv oc, nzuonx daaih yangh jaux cui oc, nzuonx daaih guaan doic zinh bing deic sopv, nzuonx jaux zinh bing nzuonx daaih ziux weic, sengx jaux bun doic mangc meih nzuonx daaih domh doic, zipv jin nzuonx daaih haaix zeih gorngv zipv doic, zipv doic zinh bing deic sopv, zipv doic zinh bing nzuonx daaih zinh ziux, zipv doic zinh bing nzuonx daaih ziux weic, kuv doic zinh kuv goux doic, ih hnoi goux doic haaix zeih yangh jaux goux doic, nzuonx daaih domh doic zipv doic njiec orn nzuonx daaih njiec en. Yiem jaux nzuonx daaih ziux gunv, nzuonx daaih mangc meih haaix zeih yangh jaux oc, nzuonx daaih zepv doic haaix zeih lungh dorngh haaix zeih ih hnoi yiem naaiv hungh loz daaih zaangc, yietv zeih yietv zanc bun faav ndaangc hnyouv aqv, zipv bing zipv sopv zipv bing zipv doz, ziouc daaih jiu faav bun faav ndaangc hnyouv yangh jaux jiu faav oc. Yangh jaux. Duqv naaiv. Ih hnoi haaix zeih yangh jaux jiu faav bun faav ndaangc hnyouv aqv, mangc meih zipv bing nzuonx zipv bing sopv nzuonx daaih yiem jaux aqv, nzuonx daaih sengx jaux goux haaix zeih bun faav ndaangc hnyouv zipv bing zipv sopv zipv bing zipv Very difficult. Zuqc daaih mbuo zoux gong duqv buov ndaangc. Zuqc daaih mbuo zoux gong duqv buov. Zuqc daaih mbuo huing siangx. Meih mbuo dongh mbuo huing taux naaiv liuz mbuo hluo mbuo nyei geh an bieqc wuov liuz lorqc, faaux daaih buov hung oc. Meih mbuo dongh mv huing yaac buov duqv nyei oc. Hung aac, ih hnoi naaiv สำคัญ nyei, mbuo daaih naaiv buov hung oc. Kouv fingx kouv sokv oc, haaix dauh yaac buov duqv nzengc oc. mbuo dorh mbuo geh baav jienv liuz mbuo daaih naaiv buov hung bun wuov tin-fingx oc. Norm faaux naaiv laauh guaax naaiv buov hung bun wuov tin-fingx. Naaiv ninh mbuo zuov jienv faaux guatc buov hung. Hitv maiv mbiungc yaac dingc mienh muoz, yaac maiv mbiungc yaac maiv nyutc laangv nyei, zinh jangv horpc. Zuov jienv faaux huaav buov hung mienh muoz. 40 ok nyei lorqc. Mv daaih seix gorngv 60 baac maengx nor daaih ndorm ziangx aqv. We can change. We're gonna go get the good luck. Wuov mienh muoz aac, mbuo buov liuz hung nor mbuo da'hluotv njiec oc. Maengx bung naaic ninh mbuo zoux zouv hepc deix dien nor dangh nzeix mbuo caaiv piatv ndorpc oc. buatc mi'aqv. Dorh siou bieqc nzengc nyei nuqv ndoh aqv. Naaiv deix dorngx aqv. Maaih nyei oc. Wuov ndaauv deix naaiv. Dorngx naaiv nyei oc. Dorngx naaiv nyei. Maaih nyei ndaetv nyei biauv. Maaih ndaetv nyei biauv. Nyei biauv. Naaiv ndiev nyei sieqv oc. Naaiv nziaauc doic nyei sieqv. Naaiv miangh nyei sieqv dauh mv baac. Miangh nyei weiv. Jaax weiv oc. Ih hnoi mv buatc maaih dorc maaih dorn daaih aqv. Buatc yie ndau nyei. Lorz ga'naaiv nyanc lorqc. Yov, paaix jangv nyei oc. Nzauh zoux oc, mv gaengh ziangx oc. Aa? Dorh mv loz biauv naaiv daaih se naaic yangh daaih longx mi'aqv oc. Mienh muoz aac, meih mbuo mv gaengh mingh haaix ndau oc, mbuo buov baac hung liuz daaih dangh mbuo aengx zuqc dorh fu'jueiv, mbuo yietc zungv baaix kongv zuqv oc. Okay, okay, okay. No problem. Mv zuqc ken saah? Mv zuqc ken saah? Okay. Dorc haic, dorc kengh nyei, dorc kengh nyei aqv. Huotv njiec aqv. Huotv jienv naaiv njiec. Ngamv duqv benx hnangv lorqc. Baac duqv baac buo nzunc aqv. Hello, mienh muoz aac, ndau wuov meih mbuo daaih ndau zorqv jienv zeiv liuz, zuqc dangh mbuo baaix gong-zuqv aqv. Baaix gong-zuqv liuz mbuo hopv wuov cong-mengh bouh, daaih jienv hopv ndie lorz haaix oc. Ndau daaih ndau zorqv zuqv aqv. A'jang gorngv taux baaix gong-zuqv wuov oc, liuz mbuo gaax haaix dauh duqv wuov mbuo maaih ziangh hoc deix mbuo gunv daaih zorqv jienv zeiv liuz dangh mbuo baaix aqv. Baaix liuz deix dangh baav mv nzengc nor daaih maaih da'nyeic nzunc oc. Hnangv nor oc. Good job, Dana. Yeah, there you go. Naaiv, daaih bun deix naaiv ninh dorc sou. Duqv aqv, duqv aqv. Daaih mbuo baaix guv zuqv. Zuqc ken sou, zuqc aqv. This, right? Yeah, yeah. And then you bow three times, that's it. Oh, down here? Yeah, you don't have to go down. Yeah. Two, three. Yeah, that's it. Yeah. All right, good job. Nzunc naaiv mbaih jienv daaih baaix gong-zuqv mienh muoz. Oh, ซื้อ 500 ไป เดี๋ยวนี้ 200 ไป I mean, they have a version 5 came out last year. This one's only like 250 now. GoPro, I have one too. Very suck. Oh. ก็บ่มี camera กับมันแพงหลาย ก็บ่มีเงินหลาย นี่ version 5 ออกมา 200 ไปเอง อันนี้ 4 นี่ 200 ไปเดี๋ยวนี้ ก็บ่มีเงิน That's why I said, language-wise, I don't know. Daaih fun-faqv naamh nyouz, tov hnoi cuotv daaih haiz deix maaih fing domh doic zipv fing, maaih soqv zipv soqv lorz, cuotv daaih tuix njiec yietv louh mbenc hung, cuotv daaih jiu baav naaiv hungh fei faix huinv hungh jiu daaih louh zipv fing zipv soqv. Domh doic guaax maaih zinh fing, soqv guaax maaih zinh fing, dauh cuotv daaih fingx zingx jienh hungh jiu soqv lorz, cuotv daaih jiu baav fun-faqv naamh nyouz hoz hnoi, dauh dauh guaax jienv, dauh dauh zipv jienv, dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih soqv, dauh dauh maaih doz, cuotv daaih ging zienh ging doz, zei gorngv jienv dauh dauh benx doz. Domh nzoih zoux jien, domh nzoih zoux zeqv, dauh dauh hungh hnyangx guaax zei doqc sou kaux nzaangc, dauh dauh hnyouv zoih zoux jien zoux zeqv, hnyouv zoih yaac maaih, hnyouv zoih yaac mbong. Ih hnoi domh nzoih saeng-zong yaac jiex zipv zouv yaac yunh. Juiv njaaux zanv daaih hungh louh daaih zaqc ih hnoi jiu baqv hungh fei faix fingx hungh fingx daaih laac jiu fing jiu fopv jiu fing jiu doz, jiu fing jiu doz haaix se mv gorngv hoz hnoi haaix se dauh dauh benx fin dauh dauh benx doz ih hnoi jiu jiex hungh fei faix fingx hungh jiu daaih louh. Domh nzoih zipv fing dauh dauh zipv sopv dauh dauh zipv doz zanv daaih domh nzoih ih hnoi haaix se mv gorngv hnyouv zoih yaac tong hnyouv zoih yaac mengh. Doqc sou kaux nzaangc dauh dauh haaix se mv gorngv duqv sou doqc sou duqv sou doqc nzaangc duqv nzaangc dauh dauh hnyouv zoih haaix se lienh lingc guaih jauv zeiv bun ih hnoi zipv maaih tim fing deic sopv zanv daaih zingx ziux zipv maaih tim fing zanv daaih ziux. Domh nzoih ziux naamh domh nzoih ziux nyouh dauh dauh ziux nyouh youz yaac waac ziux naamh naamh yaac henv haaix se mv gorngv domh nzoih ih hnoi domh ziepc sopv ih hnoi zipv jiex jienh hungh hungh fei faix fingx hungh jiu doz louh zanv daaih jiu baqv naaiv hungh fei faix fingx hungh jiu daaih louh zanv daaih yiem jauv zanv daaih se aapv nyei naaiv hungh fei faix fingx hungh jiu daaih louh yietv zeih yietv zanc gorqv nyienh. Guaax nzoih hungh fei guaax nzoih hungh fingx dauh dauh guaax nzoih tim fing deic sopv guaax nzoih tim fing deic ziux oc zanv daaih ziux naamh ziux nyouh se zorc ziem zorc nyaanh yaac ziouc zorc ziem zorc duqv se hoz hnoi. Lorz mbuo maaiz lengc yaac zuqc ndouv daaih haaix se zorqv zinh haaix se ndouv zinh yaac duqv maaiz lengc yaac zuqc zanv daaih se eix maaiz maaic bun hingh. Nor nor jiex liuz dauh dauh se zorqv zipv fing dauh dauh zipv sopv zipv maaih tim hungh haaix se tim fing deic sopv jien fing jien doz. Ih hnoi jiu baqv haaix se hungh fei faix fingx hungh jiu doz louh yiem jauv zanv daaih domh nzoih cun dongh dorc buv oc hoz hnoi jiu jien haaix se dauh dauh duqv jiu yaac hengh jiu nyouh yaac waac maqv domh nzoih zipv fing zipv nyouh zipv jiex hungh louh daaih zipv louh mengh hungh. Domh nzoih ziux baqv zanv daaih domh nzoih haaix se mv gorngv daaih buonc jitv lorz naaiv hoz hnoi dauh dauh daaih domh haaix jiex zouv haaix yietv louh mengh hungh yietc zanv suiv yietv nor. Naamh nyouh saeng-zong nzipc zouv, corc se ih hnoi maaih biomv-jei cuotv dapv, maaih biomv-jei cuotv hnyouv. Hoz hnoi dauh dauh liepc hnyouv, dauh dauh maaih biomv cuotv eix, maaih biomv cuotv eix oc. Zanv daaih jiu baqv jienh hungh ih hnoi ziux gunv ziux goux nyei maaih baengc fingx oc. Tuix njiec jiu baqv ndapv bieqc hungh dorngh dauh zaangc aqv. Hoz hnoi saeng-zong jiex nzipc zouv yunh oc, domh nzoih saeng-zong jiex nzipc zouv nor. Yiem zungh normh. Naaiv dungz-normh cuotv daamv. Mbuo ih hnoi mbuo lungh zaangc bun daamv mbuo. Mv baac jiex dungz-normh cuotv daamv naaic. Dungz-normh cuotv daamv. Naaiv suiv naaiv ceix hngongx gaax haaix naaiv. Siqv nzueic, siqv duqv nzueic. Jatv naaic suiv bun mienh nyei saah? Dapv deix gu'kuotv ninh baeng cuotv haaix jamv wuov deix. Maaih corc ndau duqv nyei maaih ga'naaiv. O, mv maaih corc njiec fongc nor mv baac. O, maaih nyei. Oh, no, no, not that, not that. Battery duqv lauh nyei nyungc naaiv. ผูกสิ้นนะ ผูกแขน Gorx, a'jang mborqv mbu'ziex norm jaux. Yietc norm hnangv. Yietc norm hnangv nqoi mi'aqv. Ok. Hot water, be careful. Oh, sit down, sit down, sit down, sit down. Ok, mienh muoz-doic aac, meih mbuo kaav jienv tiaux ndau naaic jiex naaiv hopv ndie oc, hopv ndie hopv cong-mengh wuom liuz jiex, liuz jangx jienv mv dungx gaengh mingh taux haav wuov, yie mbuo bun wuov fingx-soqv nyei wuov diuh hnaang wuov oc. Liuz zanc naaiv mbuo gunv start zoux mingh aqv oc. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo duqv hopv ndaangc wuov deix wuov liuz, meih mbuo maaih qangx nor. Baby. Thank you. Hopv ndie mi'aqv, zoux meih. Thank you. Thank you. Meih, yaac jiex deix mv bung oc, hnangv nor. Zeiz nor maah. Fingx-soqv oc, an jienv naaiv mbuo nzuonx maaih fingx maaih soqv longx gau. Lungh zaangc bun fingx bun soqv wuon daaih yaac mv haih taux mbuo. Ninh maiv buoz, caux ninh dapv jienv se-jang, dapv jienv se-jang aqv. Domh mienh sieqv daaih maaih buo dauh hnangv. Maaih dauh. Naaiv domh mienh maaih sieqv nzueic hoz buo biei dauh. Dauh zoux naaiv wuov orqc? Faam, feix. Meix daaih yiem. Ok, mienh muoz naaiv domh mienh sieqv zoux naaiv mv buatc yie aqv, mv deix family picture. Yeah. Video, hello, hello. Zeiz nor maah, deix hnoi gaav daaih. Gorngv waac mienh waac yaac lorqc. Fai buatc meih beu jienv gauh beu mangc nqa'haav, nqa'haav bun mienh nzueic haic. Haiz turn around. Yep, gauh beu paanx. Wow, mienh muoz. Nice. Very nice. Beu jienv, nzenc jienv guatc deix ga'naaiv, very nice. Hello, hello. Laengz zingh, laengz zingh. Mv deix naaiv ninh mbuo zengc ndie camv nyei, zengc daaih liuz ninh mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie mbuo duqv hopv i nyungc ndie caux wuov cong-mengh wuom, cong-mengh bouh. Hnangv naaic ninh buatc nyei wuov, ninh zungv buatc mv zieqv aqv. Hnangv naaic, ih zanc ninh njiec daaih heuc mbuo zoux, mbuo 12 fingx mienh, lomh nzoih oix zuqc gapv jienv hnyouv, lomh nzoih nzaaux mbuo 12 fingx nyei mengh dauh, yietc dauh yaac nzaaux mv jiex. Mienh muoz doic aac, oix zuqc longc zuangx mienh nyei wuov gapv jienv hnyouv, gapv jienv za'eix. Yietc dauh gorngv joux longx, i dauh gorngv joux longx, 100 dauh gorqv duqv 100 joux longx. Yietc dauh zoux duqv yietc nyungc, i dauh zoux duqv i nyungc, 100 dauh zoux duqv 100 nyungc. Hnangv naaic se daaih gorngv heuc mienh muoz doic lomh nzoih oix zuqc gapv jienv hnyouv daaih zorc mbuo nyei buonv-sin, zorc mbuo Iu-Fingx. Mbuo Iu-Fingx daaih gau, mbuo mv maaih gorn mv maaih baengc aqv, mbuo mv maaih ziouv nzie, mv maaih ziouv kaux, ndortv naanc yaac mv maaih dorngx lorz. Ih hnoi mbuo zuqc liepc taux benx norm gorn daaih bun Iu-Mienh bangc, Iu-Mienh nyei wuov hoz bouc, gorngv maaih norm gorn-guv ziemh, maaih norm gorn-guv lorz. Hnangv naaic oix zuqc longc zuangx mienh nyei cong-mengh, zuangx mienh nyei banh zeic, ziouc haih nzaaux duqv jiex mbuo mienh nyei mengh dauh. Mienh muoz mbuo lomh nzoih dorh mingh hnamv maanc corngh nyei wuov zoux yaac, mbuo zoux yaac mv zeiz gorngv zoux daaih benx haaix dauh nyei lengc jeiv, zoux puo lungh ndiev yaac zuangx mbuo Iu-Fingx. Laengz zingh orqc, ih hnoi mbuo guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei jiem gong nyaanh gong, mbuo dorh jienv zinh hmeiv daaih, gorngv wuov fongc fuqv fongc loqc daaih ceix norm miuc-dorngh miuc-dinc, ceix mbuo Iu-Mienh nyei gorn-guv. Meih mbuo ih hnoi daaih longc yietc norm bun dieh hnoi singx gong buoqc mouz mbuo cui yuangv houc jiex meih mbuo duqv cin norm maanc norm nyei wuov. Ih hnoi mbuo guangc liuz gong daaih nzuonx mingh, yaac dieh hnoi meih mbuo nyei fuqv-loqc nzuonx gorngv wuov fun-faqv hnamv meih mbuo. Mouz nyungc gorngv wuov cing gitv longx oc. Laengz zingh mienh muoz doic yaac mv dungx gaengh huaang. Mbuo lorz cuoqv hitv dangh ninh mbuo zoux lai daaih mbuo lomh nzoih nyanc liuz mbuo maanc daaih nzuonx. Zanc mv dauh nyei wuov saeng naaiv yie mbuo dorh daaih siangx mbuo zuangx ong-taaix oc. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei, dongh mbuo dorh jauv-fin-ziouv bieqc deix nyei ong-taaix mbuo zorqv daaih an jienv siangx daaih liuz mbuo lomh nzoih zoux daaih lomh nzoih nyanc. Ong-taaix yaac duqv taux mbuo juangc jienv hnaangx nyanc nzunc. Mbuo nyei ong-taaix leih mbuo lauh haic, ziex cin ziex baeqv hnyangx nyei ong-taaix, yaac mv duqv taux mbuo juangc jienv lomh nzoih 12 fingx nyei Iu-Mienh nyei ong-taaix lomh nzoih duqv juangc jienv nyanc donx hnaangx naaiv gauh longx jiex mienh muoz doic aac. Mbuo yiem yaac a'hneiv, mbuo yangh yaac a'hneiv. Laengz zingh oc mienh muoz aac, laengz zingh. Naaiv hitv ziangx mingh maiv zeiz naaiv gorngv waac njaaux. Ok. Mienh muoz, mangc gaax mv deix i dauh camv mingh pressure ninh mbuo maaiz yaac mv hiuv. Mbuo caux mangc mv deix aapv ninh mbuo, mbuox liuz ninh mbuo. Gorngv jienv nziaauc hnangv lorqc, mv pressure lorqc naaiv ninh mbuo fiem zoux gong-zaqv, mbuo daaih bieqc naaiv miuc oc. Maaiz raffle ticket. Mangc gaax ninh mbuo jienh gau zoux lai deix qun-qun nyei, camv gau dongh hnyouv gau. Mbungv yaac maaih. Mangc gaax yie ndau gu'nyuoz zoux liuh zouv lai zouv hnaangx lo haaix. Dongh hnyouv hoz mangc naaiv gaax camv gau naaiv. Mbungv yaac maaih. Mbungv jiex lorqc. Naaiv mangc gaax deix kuv haic oc naaiv. Naaiv deic-bouh zei. Deic-bouh zei. Mv deix naaiv deic-bouh zei nor oc. Wuov ninh mbuo gengh haih zoux haic oc. Ziex nyungc ziex nyungc nyei. Deix mv gaengh qiouv mangc gaax. Wuov ceng naaiv nyungc. Liuz mv dauh naaiv caauv mbiaec oc. Liuz mv dauh caauv haaix nyungc naaiv? Caauv la'zorpc. Mv dauh norm baac zorpc jienv naaic, zorpc jienv naaic, norm ndie-zuangx, norm ndie-zuangx nor. Mv dauh zoux haaix nyungc mengh baeqc aqv. Mv dauh jaax faix jaax mbiec nyei, yie mingh torngv jienv ninh. Orv, naaiv yie mbuo deic-bouh oc, Auckland wuov dauh deic-bouh naaiv. Auckland nyei deic-bouh zei oc. Yaac mangc gaax kuv naaiv deix hnoi lorz oc. He couldn't close his mouth. But the thing is, he started using it as a weapon around the other pig. He started stabbing him. And the other pigs, they're too young. You know this pig? Yeah, I raised that pig. You, for real? Yeah. Oh my God. This came from my ranch. Oh, from your ranch. Where's your ranch? Redding, actually, Cottonwood, California. Cottonwood, California. Yeah. Perfect. And what kind of pig is this? It's a Boer Boar mixed with a American guinea hog. Oh. Hitv dungx zorpc jienv. Look at the teeth. Ninh faix nyei oc, mv haih hlo liuz. Ninh mbuo gorngv mba'hnoi 7 hlaax 14 gorngv daaih longc gorngv gau mv dorh liuz bun ninh faix nyei liuz. Mv zuqc naaiv ninh hlo daaih, gauh hlo i gouv wuov deix yaac ninh benx muoz-doic wuov deix. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gorngv daaih longc gorngv gau mv longc naaic, wuov zanc ninh mbuo gorngv naaic norm nyaanh naaic yie naaiv oc. Liuz mv zuqc ninh mbuo dorh daaih gorngv longc aqv, mbiuv jienv gorngv dorh daaih longc naaic ninh za'naaic suiv faaux guaax kang mingh. Ninh nyei normh yaac maaih jienv daamv nyei nor. Ninh nyei normh duqv norm daamv nor. Mv deix yie naaiv haav dungz deic, nzaaux dungz deic. Wow, mienh gengx hoc gaax. Mv laaix ndorngv haic orqc. Nzaaux, nzaaux nzaeng, nzaaux nzuqc la'haaix. Naaiv zouv oc, zanv. Naaiv zouv ninh mbuo nyei jai. Jangx ninh mbuo zouv jai wuov deix buoqv orv. Wuov deix buoqv orv. Zouv oc, zanv. Zouv oc, zanv, zouv jai. Mv norm buoqv orv. Naaiv buoqv haaix nyungc daaih yaac, oix junc hnangv. Liuz naaiv buoqv orv buoqv duqv i daqv daaih nor oc, an jienv naaiv. Liuz ninh mbuo aengx zouv jiou, zouv zanc jiou daaih jienv naaiv aqv oc. Aav lamh ziangx loh daaih. O, gaax, lai, mv deix naaiv maaih jaaix oc. Mv deix naaiv jiex biauv lai, mv ziangx nzengc baac bangc daaih zouv, lai zouv nqa'haav. What is it? The pig is actually a Kunekune mixed with American guinea hog. Kunekune mixed with American. Yes. Got it. Thank you. O, mangc gaax nqa'haav mv bung naaiv mienh muoz mbuo maaic haaix nyungc. O, ninh mbuo aengx maaic ga'naaiv naaiv oc. O, maaic ga'naaiv, maaic lui-houx, maaic biouv, maaic lai. Naaiv, mv dauh yie naaiv cie maaic. Koi lungh duih mbiungc daaih dangh ndorn naaiv, dangh mbuo zoux hingh nor. Dauh nyei cie nqa'haav maaih jiou, naaiv jouh jaaix oc, mienh muoz. Maaih jiou nyei. Jouh jaaix. Naaiv zoux ndie naaiv, naaiv jouh jaaix naaiv, ninh mbuo gorngv. Mbuo faanh gorngv mbuo nyanc hnaangx mv kuv fai nor, mbuo nyanc deix maaih nyanc liuz nor, nyanc hnaangx yaac kuv nyei. Naaiv ninh meih zorqv ninh nyei jiou naaic, meih nzaaux nzengc daaih, zorqv daaih nzaaux liuz buoz naaic mbiouv mbiaangv nyei orqc. Yie mbuo tor naaic ziangh torqv zorngh torqv tor mingh orv laih maaic duqv ziex cin nyaah. Hnangv nor oc. Duqv lorz haic oc, naaic se gorngv hungh hec. Yie naaic loz deic-bung naaic, buatc doic nyei, buatc liuz. O, naaiv gorngv zorqv orv nzangv naaiv zeiz niaa, zorqv lai-jaaix niaa. Orv nzangv caux lai-jaaix niaa. Orv nzangv caux lai-jaaix. Mienh muoz jangx gorngv orv nzangv naaic, orv nzangv caux lai-jaaix oc. Mv zeiz orv nzangv laa laa oc. Nzaaux deix nzaaux nzaeng, nzaaux njiec, hingv deix nzaaux nzormc, nzaaux bienh, nzaaux bunh nor, mv zeiz bienh nor. Hngaqv fanh ziu, hngaqv zaux nqaang, o, mv zeiz hngaqv gaatv nor, gaatv fanh ziu, gaatv ga'naaiv ndaang. Ninh mbuo nzaaux wuon-baengc, nzaaux wuon-baengc. Kuv gorx naaiv wuov catfish nziex zoux daaih. Caux jienv ndau wuov cic nziex zoux daaih, cic nziex naaic. Cic cing-jaa nziex maah. Mbuo mingh jiex miuc wuov oc, ninh mbuo maaih mienh hiuv nyei nor. La'kuqv, mv duqv la'kuqv mbuox fu'jueiv oc, mienh muoz aac, gorngv longc daaih naaiv mangc deix wuov. Yie buatc longx haic nyei jauv naaic yie naaiv oc. Tengx mienh tengx muoz. Mv maaih haaix dauh heuc yie mbuo mingh lorqc, yie mbuo gauh mingh, yie mbuo buatc ninh mbuo zoux longx yie daaih mingh. Da'naaiv caux jienv yie mbuo ceix yie mbuo mbong, yie mbuo maaih doic yie naaiv yietv nzoih nzengc. Da'naaiv yie mbuo longx hnyouv tengx oc, mbuo maaih yietc guanh mienh sieqv mienv yaac maaih nzoih nzengc, haaix nyungc maaih nzoih, gaatv zeiv yaac maaih nzoih nzengc. Heuc taux hnoi daaih qun qun. Dih hnoi zoux lui zuqv nzoih nzengc, siqv nyei mingh taux ziangh guanh nyei tengx mienh muoz gaatv zeiv zoux haaix nyungc zoux nzoih nzengc. Yie naaiv cuotv mienh muoz, lorz mv duqv yie naaiv lungh ndiev dongh naaiv hnangv. Yaauc jiex mienh muoz mv duqv cuotv lauh. Dih hnoi mbuo ceix yietc norm, gapv jienv doic ceix norm mbiauh-mbong mienh muoz. Zoux mba'loc yaac duqv, zoux mueiz-nziouv yaac duqv. Yie gorngv dorngc, yie waac naaiv zuqc se gorngv gouv naaic dorngc tin deic nyei oc. Yie gorngv wuov norm faanx naaic, ninh gorngv dorngc nyei mv zeiz oc, baengx faanx oc. Yie muoz-doic gorngv mbuox yie daaih naaic mv zeiz gorngv norm faanx oc, naaic wuov baengx faanx naaic. Zeiz lorqc, dongh wuov gorngv gouv ziangh hoc naaic liemh zeih jangx cuotv naaic gorngv norm faanx naaic. Wuov norm doqc naaic mv gorngv, gorngv wuov dauh doqc hnangv, zuqc gorngv dorngc. Mienh muoz mangc gaax maaih haaix dauh maaih gouv, gorngv daaih gorngv, gorngv daaih bun mbuo mangc gaax. Wuov dauh jai oc. O, zinh, zinh, zinh haic, zinh oc. Yienc nziex dorh jienv dimc dieh ga'naaiv daaih ziangh njunc nzanc siqv nyei, laengz zingh gauh yienc nziex, mbu'ziex nzunc daaih dorh jienv dimc dieh ga'naaiv daaih nyei naaic. Yie mv baac yietc zaam maaz biauv la'kuqv mingh, fatv juv zanc mv dorh daaih nyei. Meih zinh mborqv mun, heuc ninh ziouc nauz meih buov daaih. Nyei sieqv dorn ninh la'guaih nzuonx mingh mborqv duqv deix nau nyiex jienv naaiv ziangh daamc nyei naaiv mangc gaax. Zuqc zorc haaix norm dorngx mbuo zorc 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 daaih, bun ninh horpc nyei zoux daaih mbuo naaiv maaih nduov. Laengz zingh faam fai miangh oc, miangh aac, miangh aac, caux jienv ndouv ninh wuov dauh doqc wuov. Laengz zingh oc. Jang gorngv gorngv nzengc. Baeng dieh oc, yie naaic baeng dieh dorh lai daaih an oc. Baeng ziangx dieh ndaauv nyei aqv. Mangc gaax bungx ndau haaix dauh mv dungx faix hnyouv mienh muoz aac. Naaiv mbuo daaih dongh biauv mienh oc. Mangc gaax haaix dauh, yaac mingh gaax mangc ndau oc, yiem nyei oc wuov. Youz naaic youz hnyouv koi, koi hnyouv nor, koi ca'diex haaix dauh zuoqc mv duqv koi naaic. Mingh souv jienv ndau yie doqc bun mienh muoz mbuo muangx duqv nyei oc. Doqc bun mienh muoz muangx nor, mienh muoz zorqv phone atv jienv liuz dieh nzunc nzuonx mingh hnyouv aqv. Haaix dauh eix duqv nor mingh souv jienv yie doqc bun mbuo muangx. Doqc deix mienh nzaangc mv zien jaav lorqc, mv baac muangx duqv hiuv deix. Maaih deix ninh mbuo gorngv zuoqc mv duqv, buov hungh mv baac zuoqc mv duqv gorngv nor oc. Haaix dauh eix duqv nor mingh souv jienv ndau dieh daaih doqc bun mienh muoz mbuo oc. O, hitv ninh mbuo an jienv lai nor ninh mbuo heuc mienv oc. Ziouc nzuonx yaac se bungx daaih, maiv yaac se daaih. O, yaac se ziouc daaih. Yie ba'ngatc dien bun mbuo duqv hiuv oc. Wuov baengc mbuo nyei biouv longh naaic, haaix dauh nyei dongh haaix bouh, haaix dauh nyei oc. Mbuo bouh, buangh zuqc mbuo bouh dorngc nor mbuo zuqc cengv daaih oc. Liuz wuov jang dauh fin-dorc jiex reading wuov, fin-dorc nyei naaic ninh mbuo gorngv haaix dauh mbuo bouh zuqc ninh nyei longh fih hnangv nyei mv baac mv zeiz ninh nyei oc. Tov zuiz gorngv deix dien oc, liuz mv baac mv horpc zuiz nyei gorngv lorqc, mv baac yie zuqc gorngv deix dien nor, wuov, ih hnoi wuov jiex Ciev Hlaax 14 wuov orqc, gorqv-mienh ga'sie, ninh mbuo nyei buov biouv la'haaix ninh nor mv buonc nzengc mingh nor. Liuz lorqc nor, mv hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv mbuo mienh camv dauh nyei orqc, domh deix jangx mangc mv bei ninh nor tov zuiz gorngv liuz, mbuo gorqv-mienh nyei biouv dongh haaix aqv, mbuo zorqv haaix hnangv. Gorngv zeiz nor, mbuo mv dungx gaengh zorqv oc. Hitv dangh ninh ganh maaih mangc ca'lengc bun. Liuz gorngv hnangv mbuo nyei dongh haaix nor mbuo zorqv haaix hnangv, mv zeiz nor mv dungx zorqv haaix. Gorqv-mienh gorngv ninh mbuo nyei biouv zorqv hietv jienv longx nyei mv buatc nzengc aqv nor, mbuo duqv hnangv haaix mbuo yaac mv hiuv naaiv. Yie se zuotc ninh mbuo waac gorngv hnangv. Tov guangc zuiz camv oc. Mbuo mienh muoz-doic aac, mv dungx dangx hnyouv yaac mv zeiz deix haaix dauh nyei mbuox. Gorngv taux mbuo domh doic hiuv naaiv gu'nyuoz hnangv oc. Mbuo nyei naaic diuh longh mbuo duqv zorqv cuotv, ninh mbuo bun ziouv oix hiuv duqv gorngv dongh naaic, mbuo duqv zorqv cuotv oc. Ong Cing Sean Ceng Zou, mbuo nor mbuox. Ong Cing Ceng Zou. Mbuo naaiv mbuo naaiv mbuo dauh mienh mienv zeiv. Sean. Naaiv chef aqv, nyei hnoi Ciev Hlaax 14 ninh taux daaih yietc japc japc nyei zoux gong, zuqc ninh daaih japc japc nyei zoux gong. Ei, ninh single oc. Oh, single oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv mienh jien mienh oc, ninh mv gaengh maaih nduov wuov cai-doix naaic, mangc gaax haaix dauh sieqv-dorn wuov, mv gaengh maaih couple wuov daaih lorz ninh oc. Cheers. Jien houx. Gorngv funny deix. Wuov, baeqv ninh gorngv se haaix dauh oix zoux auv nor, mingh caux jienv ninh yungz jai yungz dungz nyanc, ninh hnyangx jai hnyangx dungz bun nyanc nyei. Fuqv youz yaac se 12 fingx jiu bun, dauh dauh yaac se mv daic, camv daaih jien-youh jien-heiv yaac se diex, daaih nyic yaac se mv daic mv camv heuc diex deic baac mouz, yiem gen zorngx fingx lomh nzoih, haaix yaac se ziouc daaih se dangh leih beiv longc mbuo, yaac se suv song hiaangx hietv maanc zuiz, yaac se mv daaih taux zouv yaac se mv daic zuangx horpc jaa-bun. Mbuo mbenc lamh nzoih oc. Duqv domh zuangx nyei jauv lomh nzoih daaih nyanc oc. Taux mbuo yietc zungv faaux daaih zueiz jienv ei oc, dongh zueiz dieh oc. Taux wuov, mbuo yietc zungv nyei mbuo domh nzoih gorngv daaih, mbuo gengh yietc zungv daaih, baac mienh gorngv naaiv nor, mbuo gengh nor aqv naaiv. Ih hitv faaux dieh doz. Naaiv yietc zungv mv bun mingh oc. Gorngv meih gox haaix mangc yie naaic yie lunx nyei, yie nzueic nyei. Nyanc jienv ndaangc loh. Ndie. Yietc zungv daaih naaiv gorngv ziepc nyeic fingx njiec bun daaih naaiv, naaiv horpc biu horpc nyei gaav zanc jiex zipv liuz, jiex liuz mbuo yaac zungv zoix sic yaac zipv njaam mbuo zipv zeiv, zipv njaam, zingx njaam hmien njaam weic, gorngv daaih zipv ndiev zipv zouv zipv mbuo, kuv zingh kuv zouv daaih, zipv ginx nzingh mbuo, zipv zouv mbuo, daaih beiv binc hnoi mbuo, beiv binc, hnangv gaax bamv zipv ziouv binc bamv njaaux, daaih daaih zipv binc buatc mbuo, zipv daaih ginx daaih jiex zipv ziouv zipv nyeic fingx njiec bun jaax, zouv mbuo, mbuo horpc mbuo uix, yiem yaac horpc, maiv yaac yaac horpc, yaac horpc zipv ndie zingh horpc, uix zingh horpc, yaac horpc, yaac horpc, jiem duqv zoux yaac daaih, caux daaih bun mienh, mienh fingx gorngv dorh bun guangc, bun ndau domh jueiv ndamc njormh horpc nor, daaih caux dorh mbuo cong-mienh yaac liuz, zoux zouv zieqv sic daaih, tov liuz dongh daaih njoux tong, gorngv liuz ziangh joux tong daaih zungv liuz ziangh baac, daaih tov zuqc ziouv bun ninh ziangh bun mienh, mbuo daaih daaih yaac cin jienv dongh yietc nyim biei gueix mbuo cin. Mbuo bouh deix duqv lorqc liuz, mbuo buang jiex waac bun mbuo oc. Jiex naaiv ih hnoi mienh gorngv wuov juov saeng-hmz ih hnoi mienh gorngv zunh njaangh zipv oc, mbuo domh zoih duqv zipv ninh mbuo hungh diex nyei fing-soqv. Liuz jiu baav mbuo fun-faqv ndaamv njoux ih hnoi zipv fing zipv soqv, zipv maaih hungh diex zinh fing deic soqv nzuonx ziux zinh fing nzuonx daaih ziux weic, zipv maaih hungh fei faix fingx cuotv faaux meih mbuo gorngv wuov buonv sin dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv taux dauh nzueih mengh ziux goux. Hoz hnoi dauh dauh gorngv wuov fing-soqv nzuonx daaih ziux naamh naamh yaac wangc ziux nyouz nyouz yaac heng. Hoz hnoi dauh dauh fing ziepc bung biaa loc bun mbuo gorngv jien yaac muangx, gorngv buv yaac hingh. Yangh lorh jiex liuz bun mbuo dauh dauh dorn-jueiv tongx nimc nyei nyaanh tongx mouh en zingh. Gorngv wuov dauh dauh jiex liuz zipv daaih Tin-Hungh nyei tin-fingx deic soqv nzuonx daaih gorngv wuov domh hungh nyei fing, domh hungh soqv nzuonx daaih ziux gunv mbuo dauh dauh horpc jaa yienh buv daaih naamh fiuv nyouz. Hnangv naaiv jiex liuz bun mbuo dauh dauh mingh ziepc bung biaa louc zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc ih hnoi hopv liuz deix gorngv wuov Tin-Hungh mbuo nyei ndie ziux daaih bun buv youc jienv mbuo buonv sin dauh zaangc mingh ziepc bung biaa louc wuonx daaih yaac mv bieqc, baeqc daaih yaac mv nyiex. Hoz hnoi cuotv zien betv hnaangx mv bun jiex gorngv wuov buonv sin dauh zaangc jiex liuz tongx cuotv faix-jin muonh nyieqc. Zipv nzengc mbuo gorqv-mienh buonv-sin dauh dauh ih hnoi Tin-Hungh fingx-sopv ziux gunv ziux goux mbuo gorqv-mienh buonv-sin sin heng juov kuaix zueiz yaac orn buoqv yaac njormh mingh yaac ziepc bung biaa bung biaa louc zornc jiem duqv zornc nyaanh yaac ziouc baeqv bung sai eix wuonh longc bun mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc fingx ziepc bung biaa louc bun mbuo dauh dauh. Mv gorngv naamh mienh mv gorngv nyouz mienh bun mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zipv Tin-Hungh nyei fingx-sopv buv yoc mbuo zeih bun zeih faqv oc. Hnoi mbuo dorn-jueiv tov ninh dauh dauh gorngv dorn-jueiv doqc sou yaac duqv kauv nzaangc yaac hingh. Ih hnoi mbuo daaih yaac zuqc bung joux zuqc louc daaih, daaih zipv zinh bing nzuonx yaac zipv zinh fingx-sopv daaih se gorngv wuov taux hiaang nzuonx taux biauv oc. Mv bun gorngv maaih zei benx naanc. Ih hnoi jiex liuz Tin-Hungh buv yoc mbuo zeih bun zeih faqv cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc yangh nor jiex liuz jaax-jaa hoh hoh cuotv jien jaax-jaa hoh hoh cuotv zeqv oc. Mv gorngv mbuo ziepc nyeic fingx dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. But actually, you know what? It'd make it a lot better. Tin-Hungh daaih uix longc bun meih mbuo, guan fing guan sopv daaih ziux jienv meih mbuo mingh haaix ndau haaix louc yaac bun ninh cing ginv baeqv diuc baengh orn, zuonc jiem duqv zuonc nyaanh yaac ziouc Tin-Hungh wuov wuonc fuqv wuonc woqc bun meih mbuo wuov nzuonx mingh, njaaux naamh youc muangx, njaaux nyouz youc ei. Dauh dauh, dauh dauh guai, ih hnoi mbuo baaix la'kungv zuqv, ih hnoi mbuo Tin-Hungh nyei fingx-sopv njiec daaih ziux jienv meih mbuo nzuonx mingh, seng jien duqv jien, seng zeqv duqv zeqv, dorn-jueiv dauh dauh guai, dauh dauh tongx nimc mbuo domh mienh, dauh dauh gouv wuov sin heng juov kuaix, dauh dauh mv maaih zei maiv naanc, nzaaux nzengc wuov hopv liuz wuov Tin-Hungh nyei ndie. Meih mbuo yaac nzaaux nzengc meih buonv-sin, maiv maaih zei maiv naanc. Liuz meih mbuo aengx baaix kungv zuqv liuz mbuo dauh dauh cong-mengh, dauh dauh fu'jueiv, dauh dauh guai, domh mienh hopv njaaux fu'jueiv yaac guai, fu'jueiv hopv liuz fu'jueiv yaac guai, dauh dauh baengh orn, dauh dauh cing ginv baeqv diuc baengh wangc. Laengz zingh meih mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn. Maaih jienv eix, maaih jienv dieh youc hnangv nor souv nzoih nzengc bouh. Maaih jienv dieh, maaih jienv eix yaac mv eix duqv zuqc zueiz orqc. Oix yiem mv bung hnangv. Wuov haav dieh kungx kungx nyei. Daaih taux naaiv buatc mienh muoz souv nyei souv, ngamv nyei ngamv. Yie dangh daaih nyanc. Yie nyanc haic oc, yie mbuo. Nyanc liuz mv maaih dorngx ziux. Aav dangh yie daaih nyanc, ninh mbuo gorngv nqa'haav gauh duqv camv naaic. Aeqv, ziux dorc mbuo, ziux gou mbuo, ziux yietc zungv mienh muoz-doic, ziux nzoih, dinh hnoi mbuo duqv buatc, mv ziux dinh hnoi mbuo mv duqv buatc. Ndiemc miev naaic gengh yaauc haic, gorngv yie mv zeiz daaih naaiv miuc nor, yie mv duqv ndiemc miev nyanc naaiv yie. Yietc norm yietc nyungc nyei, mv zeiz daaih duqv norm nyei. Thank you. Naaiv yie ziux fangx mv baac duqv hnaangx jieqv nyanc nyei naaiv. Muoz gux tengx yie gorngv. O, zien jiex nyouh nyei oc, nyanc liuz hnamv. Wuov, wuov deix gorngv sister aac, sister aac nor. Mbuo sieqv dorn ganh yiem. Maaiz daaih maaic naaic ninh zungv simv duqv nyanc naaiv maaiz nyaah. Se fu-luqc oc. Hello, nyanc hnaangx oc, mienh muoz, daaih ceix nyanc hnaangx oc. Nyanc nyei niaa, nyanc nyanc ziqc ziqc mbuo. Sieqv dorn zoux mba'biei sai oc, gorqv-mienh ndamv gorqv-mienh nyanc. Mienh muoz laengz hnaangx zuqc loh, kuv gau ga'daaih nyanc loh. Nyanc dungz aqv, daaih ceix mbuo nyanc dungz loh, kuv haic oc. Ov, gengh kuv nyei, mv daaih dungz aqv. Gengh kuv nyei. Kuv haic oc. Maaih deix ninh mbuo nyanc baac njiec, maaih deix caux gaengh njiec. Yie nyanc norm dorngx aengx ziux diqv dien oc. จะเข้าบริกก็ได้ นี่เขาเรียกว่าบริก ใครจะเข้าบริกก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะเก็บภาษีไว้ Aengx jiex mv bung. Naaiv yiem duqv nzaanx haic, yie mbuo mienh camv deix nyei lorqc, dorngx jangv daaih yiem duqv nzaanx daaih, ov, nyanc lorqc. Naaiv maaih deix yaac eix duqv zuqc zueiz dieh, ninh mbuo yaac zueiz dieh. Maaih deix eix duqv zuqc ndamv daaih, ninh mbuo ganh nyanc, ninh mbuo ganh ndamv daaih ganh nyanc. Maaih deix yaac zueiz naaiv, yie naaiv lengh lengh wuov mv taux doic. Ninh mbuo ganh yiem ninh mbuo nyei hnangv. Camv dauh nyei oc. No, you're good, you're good. Mienh muoz, meih mbuo zorqv mbuo nyei ticket daaih hietv jienv mbienc nyei mangc jienv mbuo number oc. Da'luo heuc cuotv mbuo number mbuo mv jangx mangc nor, ninh lorz mv buatc ziouv mingh oc. Laengz zingh. Biei norm drawing. Zoux wuov fo drawing loh. Mingh jiex dungz dapv jienv ndo camera, dapv jienv muoz-ziux fai dapv jienv ndo wuov cell phone. I kuaaiv mv longc, noic kuaaiv hnangv. Spend zone. Spend zone hnangv naaic mv bei. I norm zungv nyei number nzauh mv longc aqv. Ok. Mangc gaax. Number hiuv nor last three digit. Gaax, mbuo zoux hlo nyei mienh lorz zuqc cuotv naaiv daaih gorngv deix aqv. Feix weiv, feix weiv fai, loz fai haaix dauh fai? Mbuo mangc gaax mbuo nyei ticket oc. Ticket wuov, nqa'haav wuov deix buo norm number naaic, wuov ndau 501. Janx-Meigaa waac 501. Janx-Laauv waac 501. 501. 501. Da'mueiz wuov norm, mangc da'mueiz buo norm. Buo norm number. Dorh daaih bun mbuo mangc gaax. Wuov dorh daaih compare daaih. Naaiv yie mbuo president duqv naaic hnangv naaiv zoux. Dorh daaih doix naaiv number fih hnangv nyei niaa. President duqv norm, norm bun ninh daaih. O, naaiv ninh daaih norm damh nyaanh naaic. Bun norm number meih za'gengh. Liuz norm meih mbuo siou yaac meih nyei number. Meih duqv norm mbuoqc dorh mingh damh nyaanh. Big guy, big, big hu meih. Norm กระเป๋านะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง Mienh muoz tengx hnamv gaax naaiv mbuo president duqv รางวัลที่หนึ่ง. Zuqc กระเป๋า daaih empty hnangv, mbuo nqa'haav daaih maaih nyaanh dorh daaih dapv naaiv oc. Okay, next item. Next item. Dieh norm oc. Dieh norm wuov sieqv dorn nyei กระเป๋า. Naaiv mv baac daaih damh nyaanh fih hnangv. Ganh nyungc. Ganh nyungc hnangv. Ih norm dapv bieqc. Dapv bieqc mingh ganh guinh nzunc. Ih norm. Nzunc haih njiec. Nzunc naaiv da'nyeic nzunc nyei รางวัล orqc, รางวัลที่สอง nor nyei wuov da'mueiz deix buo norm number naaic, 534. 534 oc, 534. Liuz duqv, meih miss naaiv. Haiz, haiz, dorh faaux daaih oc. Cingx wuov, haaix dauh maiv maaiz in between nyei wuov. Aengx daaih maac deix wuov naaiv nzunc nzunc daaih oc. Yeah, that's why I go for mine, yeah. Nzunc aengx maaih norm oc, maaih norm รางวัล. Norm naaiv ndau wuov, da'faam nyunc wuov, sic jaauv dapv jaang fai sai, sai benx la'sin oc. Guinh loh. Aengx mangc gaax mbuo nyei ticket oc. Maiv maanc guinh mingh guinh daaih daaih ninh ndortv loh. Maiv maanc guinh maah, naaiv njien daaih ninh maiv maanc guinh mingh guinh daaih daaih ninh ndortv. Guinh nyei mingh, guinh nyei mingh. Duqv, ndortv aqv. Mangc gaax ninh mbuo hnyouv. 455. 455. Buo norm number naaic, 455. 455. Daaih zorqv wuov sic jaauv oc, mbuo haaix dauh zuqc jangx norm number. 455. 455. 455, haaix dauh duqv? O, mv dauh muoc duqv ih saah, mv dauh muoc zeix mienh saah, 455. No, 455 dongh nor, ninh gengh duqv nyei loh. Liouh jienv nor. Ok, duqv loh. Last one oc, nzunc naaiv รางวัลที่สี่ aqv, สุดท้าย aqv. สุดท้าย oc. Aengx maaih norm wuov nzunc se duqv wuov. Last one aqv. Mbuo biei norm รางวัล orqc, mbuo jangx mbuo maaiz wuov ticket wuov. Mv kuaaiv naaiv siqv nyei, naaiv kuaaiv nor bun wuov sieqv dorn daaih gauh horpc mv baac lorqc. Oi, hnangv daaih mingh oc. Seix maaih saah nyei? 484 daaih ninh nyei aqv. 484. Wuov dauh wuov number, last three digit number naaic 484. Ninh. Ei, yie naaiv oc. Yie bienh gorngv yie zuqc mi'aqv loh. Wuov naaic meih longc duqv naaic. 484, zeiz aqv. Mangc gaax. Yietc zungv maaiz gitv gengh deix, mbuo mv zuqc yaac mv benx hnyouv dieh nzunc mbuo aengx maaiz orqc. Mbuo nzunc nzunc maaiz nor maaih nzunc zuqc lorqc, mv zeiz hnangv nor oc. Baac hnaangx loh, hitv naaiv mbenc daaih siou dieh loh. Siou dieh oc, hitv nyanc baac hnaangx nyei oc, ninh mbuo daaih siou dieh siou lai oc. Mbenc duqv camv gorx, nyanc yaac nyanc mv waaic yietc deix nyei. Siou lai siou dieh oc, hitv naaiv. Siou yaac camv. Gong mienh camv gorx, japc japc nyei siou dieh oc, hitv naaiv. Dieh gapv yietc gapv naaic maaih 10 nie hnangv oc. Siou aeqv, siou aqv. Wuov hnangv norm liuh, liepc an jienv naaic yienc nziex aqv, dangh mbuo dangh jangc dorn tengx mbuo bouh. Siou nyei, aeqv, siou jiex naaiv mingh liuz daaih. Zorng jienv mienh siqv nzengc bouh eiv niaa, mangc gaax naaiv. Zorng jienv mienh, zuqv jienv mienh lui-houx nzanc siqv nyei bouh eiv. Jiex zorng jienv maiv haih dongz aqv, ninh mbuo zuqv jienv bouh eiv. Gu'nyuoz daaih wuov, binv gu'nyuoz mv dauh bouh faaux naaiv, ninh mbuo i muoz oc, mienh muoz mv hiuv aqv, naaic yie oc. Aqv nyei i dauh nauz oc. Daaih naaiv nyei nziemc maac. Mv daaih naaiv muangx weiv. Daaih dorc beiv nziex beiv yie gouv nyei daaih, ganh daaih guangc bun kiuv gorx. Deix lamh. Maaih deix siou dieh, maaih deix siou lai-hnaangx, maaih deix siou eiv lorh haaix. Mienh nyei apron nzengc. Dongh 2018 hnoi yie mingh bueix i muonz daaih yienx wuov biauv, buatc ninh mbuo lorqc naaic, mienh gorngv ninh mbuo yiem ndiev mungv tengx jueiv mangc wuov norm dauh huv nor. Ih zanc naaiv nduov wuov naaic guangv dorc. O, nduov wuov hlang njiec naaic guangv dorc yie biauv nqaang wuov haah. O, mienh muoz aac, gorngv wuov fin naaic guangv dorc duqv naaiv oc, mienh muoz mv hiuv aac. Duqv naaiv oc, duqv wuov suiz wuov, njiec ninh nyei biauv nqaang duqv naaiv oc, yie ziux jienv bun mienh muoz mangc. Yienc nziex naaiv nzaaux ga'naaiv. Jaa miangh liuz wuov nzaaux ga'naaiv. Mingh saau mangc gaax jiex hmuangv nyei muoc mbuo jiex. O, hnangv nor nyungc njang hnoi daaih mangc nzuonx nyungc. Monday. Monday. O, hnangv nor. O, hnangv naaic yie naaiv nziaauc daaih lauh deix. Ok, mbuo dih hnoi maaih zieqv maaih hnyouv baengh buangh la'maah mangc nzuonx nor nyungc doic aac. Ih zanc naaiv, naaiv mienh muoz mbuo zuov nzoih nzengc naaiv, dangh domh nauz tengx ninh mbuo cuotv heix siou ging lo haaix. Cuotv heix siou ging lo haaix, nyungc yaac maaih zoux naaiv. Dapv nyouz mienh muoz. O, interview. Nyungc dorc meih gorngv naaiv siou heix fai jaiv heix fai nyungc ga'naaiv? Mv zeiz puotv heix. Siou heix. Yie gorngv puotv heix siou ging naaic dorngc nzengc nyei orqc. Maiv hiuv gorngv waac fongc gorngv dorngc hnangv naaic. Zunh heix nor, mienh muoz mv zeiz heuc puotv heix nor. Yaac dingc aqv, maiv nyungc aengx m'zing aamx daaih jin dauh nzueic. Maiv nyungc aengx aamx fangx nzueic nor maah. Nqongh nzungx naaiv dauh Sky aqv. Sky nzungx lorqc hnangv. Juv, dauh juv dorn mingh Sky aqv. O, ninh nqongh deix nzungx ninh. Battery yaac nqaai aqv naaiv. Faaux naaiv guaix daaih buatc mienh muoz mbuo njorqc njorqc ga'ndiev mienh muoz. Naaiv hnangv yietc laangz mienh nor mienh muoz. Yaauc nyei, naaiv mbuo fingx Iu-Mienh 12 fingx nyei naaiv, gapv jienv doic naaiv yaauc nyei mienh muoz. Njorqc nyei. Aav maaih haaix zeiv hungh bin ceix, maaih haaix zeiv ceix bin ceix ziangx youz maaih njang-buon hopv guaix haaix zeiv gorngv youz maaih. Wuov, yie auv yie dorc oix, yie oix siou henv daaih yie ndau ga'njoux wuov daaih. Yeah. Ziqv, an jienv, open ziqv. An jienv daaih nor tengx jiez gorn zoux loh. Yie mv baac daaih zuqc siou mv baac auv haeqv gorx yie. Auv zuqc siou lorqc, auv mv klo nyei wuov. Ninh maaih yie siou mv baac wuov nqox haeqv daaih nor gorx. Auv klo ninh maiv doic. Za'gengh lorqc zuqc baav naaic mbuo nzaaux jienv bienh ninh, ninh blorngv daaih taux ndau daaih haeqv daaih meih nyei oc. Zien maah. O, ndau biauv ndau hallway zuqc camv-camv nor ninh daaih ninh mv mbuox jaav eix daaih dauh daaih haeqv daaih meih nyei oc. Mbuo zuqc jangx nyei oc, ganh gorngv yiem guaax gen njiec fai auv yiem juov cing nor meih zuqc heuc wuonh nyei wuonh nzunc loh. Yie duqv ziex nzunc ninh haeqv yie naaic hnangv nor ni. Yie gorngv nyei yie mv baac daaih zuqc siou daaih mbei auv haeqv yie maiv doic. Za'gengh lorqc yiem biauv naaic zuqc baav naaic mbuo nzaaux jienv bienh nor ninh taux nqa'haav nqaang naaic mv mbuox mbuo i hingh nqaang buatc hmuangv maengh naaiv haeqv daaih la'kuqv mboqc mv mboqc nyei oc. Maaih deix naaic mbuo ga'youz longc jienv computer zoux jienv mbuo gong ninh taux nqa'haav nqaang daaih mv baac haiz hor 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 daaih nqaang mangc buatc daaih haeqv daic mienh nyei ga'sie yie mbuox ninh, maaih daaih naaic zuqc bun deix signal bun yie duqv hiuv aqv, zuqc haeqv hnangv. Maaih daaih za'gengh daaih naaiv deix puotv dangh mbuo. Nzunc se auv lo jiez daaih haeqv dongh nzunc. Yie taux zanc siouc gaeqv jou, zanc siouc se norm mv nangc laic oc. Gorngv waac tu fun naaiv tu liuz auv yie tu. Gorngv wuov gitv taux gieh gorngv naaic ninh maiv ganh tu, lauh ziex lauh lauh ninh tu. Mingh naaic bieqc lomc mienh naaic yietc dauh yaac bun mingh, mingh, mingh hitv deix naaic ninh naaic daaih buangh, naaic ninh se hiuv duqv. Gaeqv jou ninh yaac haaix ndau maaih jou mbuo mv hiuv, mbuo bieqc mingh mbuo naaic baengh zaqc mingh taux maaih jou mbuo gaeqv jou. Wuov ga'naaiv ninh nqa'haav taux, daaih nqa'haav yaac mv haiz, daaih taux nqa'haav souv jiex maaih jou nyei, naaiv daaih wuov tov ga'naaiv nqa'haav. Jou maaih mv baac yie ndau nziangx. Yie gueic, yie gueic njuov wuov jou ninh. Hnangv nor haiz yaac yiem daaih nzengc biauv naaic hnangv nor. Mbuo daaih gorngv nyei naaic doz-leiz aac, duqv mengh mienh sieqv gorngv naaiv naaic. Songx ziangx nyungc dauh zaangc dorng baeqc lorqc, tutv orn ziangx ziangx nyungc dauh zaangc lingh tutv sin, tutv maa leih orn tutv maa leih ziux zaangc dauh zeic yaac orn cuoqv nyuoqc ndorpc yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh zeic ih hnoi cuotv cuotv heh zienh daaih lorqc heh gueiv. Songx ziangx heh zienh hueiv gueiv aac, zei heuc hiaangx jiex jaaix heuc maah jiex orn, gorqv maaz gorqv haengh gorqv maaz gorqv ih, mv bun guangc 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 oc. Ziangx aqv naaiv oc. Zoux nauz gorngv ziangx naaiv oc. O, laengz zingh zoux nauz, laengz zingh zoux nauz. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Ga'maaih ziangx meih ni. Dongh wuov, daaih faaux jiex bung naaiv oc. Daaih faaux jiex bung. Faaux jiex bung naaiv. Hnangv nor, meih gauh hungh hec zeiv maah. Ih haaix buonv deix laac, ih haaix buonv deix. Ok, hnangv nor deix. Fai tin mienh yaac zipv nzengc mbuo gorqv-mienh bun sin, dauh dauh bun mbuo njien-hoiv, dauh dauh njien-youh, mv bun maaih zei feix naanc, dauh dauh bun mbuo zueiz yaac orn cuotv yaac ndorpc longx, bun mbuo dauh dauh henv naaiv nor, wuonh hec sin maaih mbaeqv hoc mienh oc. Jiex daaih yie gorngv dien, gorngv dien bun mbuo muangx. Jiex daaih yie buonv nzunc nor jiex liuz norm cun yaangh zipv oc, Tin-Hungh gorngv, ninh zoux ninh nyei mbungh, zoux ninh nyei fangx cuotv oc. Yie mbuo, mbuo jiex liuz norm zipv aqv liuz, taux naaiv saeng-10 nyei dorngx mv bei, liuz taux naaiv saeng-9 norm hnoi mv bei liuz nor, yie daengx ninh cuotv aqv, daengx ninh mbungh cuotv naaiv yietc hnoi yie longc juqv dauh mienh oc, yietc hnoi yie longc juqv dauh, yietc hnoi zoux hitv. Cuotv deix yie ba'gatc cuotv nor mbuo zuqc jiem-jeic nyei oc. M'deix jauv naaiv se gorngv deix m'daaih ndongc mbuo nqa'haav mbuo, mbuo nyei domh dorngh fangx wuov. Liuz yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz se gorngv ninh fangx cuotv liuz maaih yie gorngv waac domh wuov ndau wuov, domh ndau dorh hungh nyei naaic. Se gorngv taux yie dauh dorn oc, dorn-faix. Nzunc hnoi naaiv ninh bieqc dauh dorn-faix mingh naaic daaih, yie mbuo yiem ndau naaic, ninh dauh dorn naaic ndatc ndatc nyei oc. Yie se gorngv deix bun mbuo naaiv Tin-Hungh naaiv aengx gauh seix deix oc. Se bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie dauh dorn-faix naaic, daaih ndatc ndatc nyei daaih yietc dauh daaih dongz nzengc lorh, dongh haaix nor liuz nor, yie dauh dorn-loz gorngv mbuox yie gong deix hlorpv, dauh dorn jiex deix hlorpv liuz ninh daaih, nzunc nor ninh daaih dingh mingh oc, daaih nzang mingh. Yie se gorngv deix bun mbuo. Hnangv naaiv liuz nor, Tin-Hungh nyei naaiv aengx gauh seix deix oc. Yie se gorngv deix bun mbuo, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Deix jauv naaic yie mbuo hiuv nyei liuz, yie se daengx cuotv aqv. Nzunc hnoi gorngv deix bun mbuo duqv hiuv. Nzunc hnoi wuov zanc naaiv Tin-Hungh nyei cuotv liuz, aengx dorh hungh nyei cuotv, aengx maaih kuv fing nyei cuotv hnangv nor. Zanc naaiv mv baac mbuo mv gaengh maaih liuz lorqc, mv baac Tin-Hungh oix zuqc cuotv ndaangc. Tin-Hungh nyei ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo bun nzoih mbuo yietv cuotv daaih nor, mbuo bun nzoih ninh mbuo nyei miuc nyei mienh dauh dauh duqv an nzoih hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Hnangv nor. nzuonx camv. Yie mbuo naaiv taux naaiv Thanksgiving naaiv mbuo oix zuqc maaih norm yie naaiv mbuo lomh nzoih taux naaiv nyanc hnaangx oc. Mbuo lomh nzoih mbenc hnaangx daaih naaiv nyanc buangh doic. Liuz mbuo maaih deix mbuo nyei som nyei jauv gorngv mbuo nyei gu'nyuoz nyei jauv. Naaiv norm hnoi naaic mbuo daaih caangh laangh gorngv mbuo nyei jauv liuz nor mbuo daaih naaiv mbenc hnaangx nyanc nyei janx nyei Thanksgiving Day wuov. Liuz mbuo mangc gaax haaix norm hnoi naaic yie mv gaengh hiuv duqv, mbuo ganh oix zuqc taux wuov mbuo daaih aengx make appointment hnangv lorqc. Nyei ih hnoi laengz zingh oc mienh muoz doic, mbuo daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc daaih se maaih wuov Tin-Hungh fing nzuonx ziux nyei wuov nzuonx se maaih nyei ndau nyei sokv, gorngv wuov nzuonx houc yuangv houc jienv meih mbuo yietc cing baeqv gitv, dauh dauh naamh heng nyouz wangc nzuonx mingh gorngv wuov dorh dorn dorh jueiv yaac dorn-jueiv lomh nzoih gorngv wuov muangx waac tongx nimc mbuo buoz mouz en zingh. Lomh nzoih gorngv daaih buangh liuz Tin-Hungh nor bun jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fing-sokv, njang nyei fing, njang nyei sokv yuangv houc jienv mbuo oc. Ih hnoi lomh nzoih cing gitv nor oc.